Hola, ¿sabía usted que la palabra aves en inglés significa birds? Did you know that the word birds in Spanish is aves? Hoy aprenderemos los nombres de algunas aves. Today we will learn the names of a few birds. Pavo real, peacock. Pavo real, peacock. Este es un pavo real. This is a peacock. Este es un pavo real. This is a peacock. Avestruz, ostrich. Avestruz, ostrich. Este es un avestruz. This is an ostrich. Este es un avestruz. This is an ostrich. Búho, owl. Búho, owl. Este es un búho. This is an owl. Este es un búho. This is an owl. Flamenco, flamingo. Flamenco, flamingo. Este es un flamenco. This is a flamingo. Este es un flamenco. This is a flamingo. Pavo, turkey. Pavo, turkey. Este es un pavo. This is a turkey. Este es un pavo. This is a turkey. Águila, eagle. Águila, eagle. Este es un águila. This is an eagle. Este es un águila. This is an eagle. Paloma, pigeon. Paloma, pigeon. Esta es una paloma. This is a pigeon. Esta es una paloma. This is a pigeon. Colibrí, hummingbird. Colibrí, hummingbird. Este es un colibrí. This is a hummingbird. Este es un colibrí. This is a hummingbird. Pájaro carpintero, woodpecker. Pájaro carpintero, woodpecker. Este es un pájaro carpintero. This is a woodpecker. Este es un pájaro carpintero. This is a woodpecker. Pingüino, penguin. Pingüino, penguin. Este es un pingüino. This is a penguin. Este es un pingüino. This is a penguin. Gracias por ver y aprender conmigo. Thank you for watching and learning with me. Por favor, suscríbase a mi canal. Please subscribe to my channel. Gracias. Thank you.